はい、ではじゃあ次21番いきますね。ではまず出だし4単語、ここを押さえておいてください。ではいきます。Number 21. Who's watering your plants while you're away? はい。Whose その後は Whose 出だしの4単語、じゃあもう一度いきましょう。Number 21. Who's watering your plants while you're away? はい。Who's watering そうです。Who's watering plants ですね。Who's watering your plants って言ってますね。とすると、じゃあ出だし Who's watering your plants なので、あなたの植物ですね。watering、water というのは動詞で水をあげるということです。なので、あなたの植物に、誰が水をあげるんですかというふうに聞いています。じゃあ、これでいきましょうか。ちょっと Who なので、出だしが Who だから人です。人をターゲットにして A、B、C、探してみてください。ではいきます。A. This way, please. はい、これは This way, please ですね。そうすると意味はそうですね。こちらへどうぞ。とこれ人じゃないのでちょっと無視します。じゃあ次。B. Not until the end of the month. これは not じゃあその後ろはもう一回いきますね。C. B. Not until the end of the month. なんて言います？そうです。not until the end of the month ですね。そう。と、意味はそうですね。というと、not until the end of the month ということは月末までではないですね。とこれも who に対して人じゃないので無視します。で次も最後 C。C. I asked my neighbor to do it. そうです。I asked です。その後ろ I asked の後ろ。C. I asked my neighbor to do it. はい。I asked my neighbor. そう。I asked my neighbor to do it. いいですね。そうすると意味は I asked my neighbor が私は、私の近所の人に頼んだ。to do it。それをしてもらうようにですね。そうすると、これ C が正解と、なりますね。ですから21番 C が正解と。じゃあ次22番いきます。Number 22. Have you looked over the expense reports I gave you? はい。これは Have you? そう。Have you? Have you のじゃあ後ろはもう一回いきますね。A. Have you looked over the expense reports I gave you? Have you? じゃあもう一度いきますね。Have you looked over the expense reports I gave you? Have you? そう。Have you looked over? ですね。Have you looked over? Look over でこれで、ざーっと目を通すところです。そう。Have you looked over? ざーっと目を通しましたかですね。で何を Have you looked over の後ろが expenses そうですね。expense でこれはexpense reports って言ってますけどね。これは経費の報告書ですね。それをざーっと目を通しましたか聞いてます。じゃあこれに対して、じゃあ流れを追って A、B、C いきましょうか。A. It isn't very expensive. はい、これは It isn't そう very expensive そうするとこれは意味はそんな高くはないですね。そうするとこれ先ほどの、報告書ざーっと目を通しましたかそれはそんなに高くない意味つながらないですね。じゃあ無視しましょう。B. In a scientific journal. はい。in a じゃあもう一度いきますね。C. B. In a scientific journal. In a scientific journal ですね。scientific journal とこれは scientific は科学ですね。journal ってこれはもう雑誌ですね。ですから scientific journal ちょっとこれは、雑誌の中にあります。これ全然意味違いますね。じゃあ今度は C ですか残りは。C. I'll get to it this afternoon. はい。I'll get じゃあその後ろ。C. I'll get to it this afternoon. はい。I'll get to it this afternoon と言いますね。I'll get to it this afternoon. Get to ですね。Get to 何々
で、取り掛かるという意味です。ちょっとこれ、ね、get to ですね。get to 何々で、何々に、取り掛かる。かかるという意味です、これ。だから、I'll get to it this afternoon なので、私は、今日の午後、それに取り掛かりますと。こんなふうに言ってます。そうすると、これが、流れとして正解になるということですね。